Mông anai gơmơi kơkuh lŏm ană tring ƀôn sang. Bruă anai gơmơi kiăng mơdah mơthưr kơ ană ƀôn sang ta lĕ, abih bang bruă. Ƀing ih hmư̆ lĕ ƀing ih thâo, ƀing ih anăm čruk lan ôh met wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă mrô sa kiăng tơ ih thâo krăn tơ ih pô hlơi ih jing. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih lu kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Ta dŏ čruk lan kơ arăng. Yua hơget lĕ mơi kiăng lĕ ta čruk lan kơ arăng lĕ. Ta pơmĭn anŭn ta dŏ nanao yơh. Ƀu thâo tha kăn thâo mơduôn lơi. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ta anŭn ñu ƀu thâo kơdŭn ôh hăng ayŏng adơi. Ƀu thâo plih ôh hăng amĭ ama. Thâo pơrnôm ôh hăng ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi bruă brơi kơ met wa, mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hơdip tơlơi phiăn mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ. Mrô sa, ƀing ta pô găn tơlơi tơnap, ƀing ih khŏm pơmĭn tơlơi pơhiăp. Anai ƀing găn tơlơi tơnap ñu kiăng hrăm lu, anŭn kah ñu thâo mă pran jua ană čô, ană čĕ ñu. Anŭn ơi yă, amĭ ama plơi pla ta đưm đă đah hlâo dih, arăng hmâo hiăp pơhmutu kơ ta met wa. Pô hlơi tơnăng hyu đuaĭ dăng pơi lan, pô anŭn thâo kơđi anai yơh. Tui anŭn yơh, ta anŭn kar kaĭ mơ̆n. Anai ih ƀuh laih, kơ met wa ayŏng adơi ah. Rơnŭk đưm đă đah hlâo anai, đơ ta đưm đă đah mĭn lĕ Thiệu, Thiệu dŏ hăng ta kơjăp biă mă. Thiệu, Bảo Đại ta mĭn lĕ ñu, ta mĭn kơjăp wai ta hlŏng lar, ta mĭn ta mĭn. Anŭn hiư̆m pă, dŏ hăng Bảo Đại dơ̆ng. Kơjăp mơ̆ ta mĭn. Lui anŭn dŏ hăng cộng sản anai ta mĭn kơjăp anŭn mơsĕ mơ̆n mơ̆. Ta găn lu lĕ ayŏng adơi ah. Tui Mi trŭn pơ ta, ta lĕ Mi yơh kơjăp hăng ta, tăm ngă tăng tết tăm yơh. Ñik ñak mưč mač ayŏng adơi ring gah plơi pla ta. Pơ tơ Mi glĕ hiư̆m pă. Anai ñu hlơi dŏ hăng ta, Mi dŏ hăng ta mơ̆, mơ̆. Ană ƀôn sang dŏ hăng ta met wa. Anŭn tơlơi mơi mơtă tơlơi abih bang bruă tơlơi pơhiăp ta anŭn anăm mưč mač, anăm ñik ñak, anăm hil nač, anăm pơkah phung ôh. Bất cứ anŭn kơ ih dŏ, pơhiăp Yuan lĕ bất cứ anŭn. Ih dŏ ih khŏm thâo. Ih hlơi ih jing. Ta ih nao pơ Mi tŏ, nao pơ Prăng tŏ, dŏ lŏn tơpơngư ta pô. Samơ̆ lĕ mrô sa tơlơi hơdip ta pô anŭn Yuan lĕ mơ̆, ách chết vì miệng. Yơh, yơh. Yua ƀah sel đôč, mă mơ̆ ƀah kah ta ih thâo ngă. Tơdah ƀah ih ƀu thâo hiăp, ih ƀu thâo ngă ôh. Yua anŭn lu mơta ră anai mưč mač ayŏng adơi ƀôn sang anai ñit ñu mơi kơ mơtă mơtă mơthưr kơ ƀing mă bruă asâo Yuan anai. Ta hmâo kơjăp ôh met wa ayŏng adơi ah. Dŏ hăng ih dŏ Yuan, ta ngă hlŭn Yuan kơ, ƀu djơ̆ ngă hlŭn ta ôh. Ih ƀuh rơnŭk đưm dih dŏ hăng Mi, ngă hlŭn Mi. Djai yua kơ Mi mơ̆. Prăng trŭn nao pơ Prăng, Prăng dŏ hăng Prăng, djai yua kơ Prăng mơ̆n. Pơ Yuan trŭn anai ta djai yua kơ Yuan mơ̆ gơ̆. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta, ta hŏm mơmĭn glĕ. Ta hlơi ta jing kơnơ̆ng ta djai brơi kơ arăng đôč. Yua kơ ta ƀu djai brơi kơ ta ôh bruă ta anai lĕ. Ră anai kơ ƀuh lu ayŏng adơi met wa plơi pla ta. Tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo pơhmâo yơh. Yua kơ ta ƀu thâo hmâo gŏp lĕ. Yua kơ ta ƀu ƀuh kơnung djuai lĕ. Yua abih bang bruă ta kơƀah tơlơi luă gŭ ayŏng adơi ah. Đa đa lĕ kâo tơlơi đaŏ đôč kâo. Kâo kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč yơh, kâo sa iâu laĭ Ơi Adai yơh. Tơlơi đaŏ ta hmâo lĕ met wa ană tring ah. Đaŏ ta hmâo ƀu djơ̆ ƀu hmâo, ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum prŏng đôč ôh ih hmâo Ơi Adai. Anai ñu wơ̆t kâo wơ̆t ih ta thâo. Khua Yêsu ñu laĭ pơtă rĭm čô ta. Pă anŏ kơ nao anih dua tlâo čô kâo či dŏ hrŏm hơbĭt anai yơh. Pơhiăp Ơi Adai lĕ anŏ. Pơ ta anai kiăng nao sang jơnum kah, mơ̆ ƀăng mục sư kah. Anŭn ră anai pơñik ñak tăm yơh. Ƀing ƀu hmâo hlơi nao ƀu hmâo mŭt tơpul kơ ñu. Hlơi ƀu hmâo nao gŏp. Ñik ñak gơ̆. Lĕ tơlơi đaŏ, ta yao. Đa lĕ gơ̆ rai pơ kâo, kâo anai hmâo tơlơi pơklaih, ih rai pơ kâo anai, kâo anai hmâo Ơi Adai, ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ hlơi lĕ, tơlơi hiăp hlơi lĕ, cộng sản tơm tơ ih ayŏng adơi ah. Met wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng rơm brơi dih kâo kiăng pơtă ayŏng adơi, yua dah kâo hmâo hiăp laih. Kơ tơlơi anai mơ̆ng čar Việt Nam, mơi thâo đaŏ đơi yơh mơi. Ih đaŏ tơ ih đaŏ, lŏn ih abih hmua ih djel. Hơdră ih či đaŏ. Mơi ih đaŏ mơguah, ih tơŭt. Mă mơ̆ng Phú Thiện ih rui truh Čư̆ Sê anŭn. Ih kăn hiam lơi, yua hơget lĕ, lŏn ih djai laih tơ ih hmâo. Ih čan Yuan, Yuan brơi dih. Yuan brơi ih čan prăk ñu ră anai yua ih hmâo lŏn. Yuan brơi ih čan prăk yua ih dŏ mơdrah ih hmâo pran jua mă bruă kơ ñu, ñu brơi ih čan. Ih brơi ơi ih čan prăk Yuan, Yuan brơi mơ̆ hă? Yuan ƀu brơi ôh met wa. Yua anŭn, abih bang bruă anăm čuk jơlan ôh. Đaŏ ta hmâo laih, ƀu djơ̆ ta nao sang jơnum Yuan đơi ôh ta hmâo tơlơi đaŏ. Anŭn anai met wa ƀing ih mưč mač kơ ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ čar Mi, đuaĭ pơ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, mưč mač tơgơ̆ lĕ ƀing alah mă bruă. Lĕ dơ̆ng, ƀing tơlơi ƀu hmâo mă bruă, không làm đòi có ăn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hmư̆ kơ anai kẻ xấu, hlơi kẻ xấu ta. Anai kẻ xấu pô hlơi sĭ lŏn pô anŭn anai kẻ xấu anai yơh. Yuan gơ̆ kẻ xấu met wa, brơi thâo klă. Leh met wa khŏm tui ta đuaĭ leh čar rơngiao dơ̆ng. Tŭ huĭ dơ̆ng mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi huĭ. Ƀu dưi ôh lah ră lĕ ta khủng bố lah, ƀu dưi ngă bruă đĭ čar ră lĕ khủng bố. Ih ƀuh, hiư̆m pă. Ta đuaĭ Việt Nam ta đuaĭ yua hơget, yua tŭ juă lah ta đuaĭ lah. Yua kơ đĭ čar ta đuaĭ lah, đuaĭ yua hơget lĕ, đuaĭ kiăng pơdrŏng dêh. Luật Mi ñu kơ̆m yơh. Mi luật čar Mi lĕ ñu tơlơi tui duah pơkra hăng bruă tơlơi gêh găl anai met wa. Ƀu djơ̆ čar Mi ñu pơkra ƀing tơlơi dăp pơdjai mơnuih ôh. Tui cộng sản ñu lĕ ta, tơm kơ Việt Nam hiư̆m pă ñu lĕ. Khủng bố ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Pơ tơdah Việt Nam kơ khủng bố anai ih ƀuh yơh. Djơ̆ arăng mă Việt Nam. Nước Mỹ là nước trong sạch nhất, nước Mỹ là chống khủng bố. Brơi ƀuh. Hiư̆m pă lĕ khủng bố dơ̆ng. Pơ ta rơkâo lŏn ta pô, sang anŏ ta pô, plơi pla ta pô lĕ ta khủng bố dơ̆ng. Hlơi khủng bố kơ ta? Chính Đảng Cộng sản Việt Nam Hà Nội tăm yơh anai. Nao khủng bố anih mơnuih Tây Nguyên. Đuaĭ rĭm hrơi ră anai. Ih ƀuh mơ̆. Leh dơ̆ng đuaĭ hăng anai mơtăk mơtal, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi lu yơh. Yua hơget? Yua hăng tơlơi Yuan, tơlơi ngă sat. Anŭn tơlơi anai met wa ayŏng adơi ta ka ƀu ƀuh ƀơi kơ tơlơi anai. Mơi kiăng tơ ih hmâo gum gŏp, ƀu hmâo gum gŏp ƀu thâo ƀuh ôh. Sa pơđĭ ñu ta čô dêh, čô lĕ kâo thâo. Čô lĕ kâo thâo. Anŏ thâo anŭn ƀu truh quốc hội Mi ôh ayŏng adơi ah. Ngă thâo anŭn gum gŏp wĕ, ngă thâo pơƀut wĕ. Thâo. Ră anai ană plơi pla ta čơlah čơlông yơh. Đa đuaĭ đa nao čar mă Arab, bruă Arab Saudi arăng taih. Pơdjai hĭ pơ čar Arab Saudi dih. Đa nao Malai, djai pơ Malai dih đa. Đa nao pơ đôč ñu pơdjai hĭ pơ đôč mơ̆n. Ƀing Yuan pơdjai hĭ. Đa đuaĭ pơdlê, pơdjai pơdlê mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi jing ră anai. Lŏn ala ih ƀing hiư̆m či ngă. Yua anŭn tơlơi mơi mơtă kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, abih bang tơlơi thâo anŭn anăm klŏp mơ̆ng gŏ ôh. Tơlơi thâo anăm pơdŏp ôh. Ta pơdŏp hlơi či ngă kơ ta. Đa lĕ ƀuh kơ dah mơi rơwe tơ gih mơi djai yơh. Pơ Mi anai hmâo phao lah. Arăng pơnah tăm yơh mơi. Ƀu kơ tơlơi anŭn jing đôč đač jing. Dŏ kiăng luật Mi dơ̆ng ta. Ai kơ lĕ Việt Nam kơ hmâo tơlơi dưi ƀiă dah. Arăng pia tơlơi phiăn Mi lĕ ñu hăng tơlơi gêh găl. Yua kơ tar ƀar lŏn ala tŭ ơng tơlơi phiăn lĕ. Trường hợp ih mơ̆ tui mơnuih lŏn tăp ngư, ih anai kiăng sua lŏn Hà Nội anai ih soh. Hà Nội ih thâo ih ta jing pô người dân bản địa ta mơ̆ng pă, ih tơña lĕ ƀing Yuan wơ̆t Nguyễn Phú Trọng anŭn mơ̆n, Nguyễn Xuân Phúc anŭn mơ̆n. Ƀing ñu ih tơña lĕ ñu mơ̆ng pă ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu dân bản địa Tây Nguyên ta ñu hmâo ôh. Ñu mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội dih ñu dih. Pô anŭn kơ soh lah. Ta hmâo soh ôh, ta jing pô phŭn pô lŏn met wa. Tui ih lăng weh, či tui čar Mi hĭ ƀuh mơ̆. Ñu dŏ čar Miến Điện. Mi ră anai ñu dŏ čar Miến Điện, hiư̆m pă. Ñu mưč mơ̆ kơ čar ană ƀuôn sang Miến Điện hmâo ôh. Ñu free pơ abih, tơlơi hrăm hră, tơlơi mă bruă anai abih. Tơlơi pô phŭn pô lŏn mơdrŏng ñu dih. Pô phŭn pô lŏn. Djơ̆ hrơi lĕ ñu lĕ, Mi kơmpŏk mơ̆ kơ čar Miến Điện tơ anŭn. Anai cộng sản ñu thâo ngă hnăm mơ̆, cộng sản kiăng tiêu diệt abih sắc tộc Tây Nguyên. Tơ anŭn met wa. Tui ta ƀuh. Anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai hiư̆m pă ayŏng adơi plŏn jring jrê đe pơhnar ta. Pơmĭn bĕ. Hăng pran jua wĕ. Lŏ gŭ wĕ dăng ta pô, kơmpŏk wĕ. Ƀuh met iâu met, ƀuh wa iâu wa, ƀuh ayŏng iâu ayŏng, ƀuh mơ̆n iâu mơ̆n. Hlơi kơ thâo brơi kơ rơbat ta bơni kơmpŏk đĭ gơ̆, ayŏng đĭ gơ̆. Anai lĕ ƀuh Jrai ñu kơ Đê, Đê ñu kơ Bahnar, Bahnar ñu kơ Drung, abih bang ñu kơ dăng tơ ñu yơh. Čô lĕ čô thâo, čô thâo. Anŏ thâo thâo ƀuh ôh jing, anŏ thâo anŭn tlŏp mơ̆ng thŭng lĕ met wa. Tui kơ mơi găn mơi ƀuh lu mơta laih ră dêh. Ih ƀuh mơ̆. Čô lĕ mơi anai yơh hmâo sang hră, čô lĕ mơi hmâo bằng cấp, čô lĕ mơi anŭn ngă mục sư lu, ih ƀuh mơ̆. Ñu kơđah ƀu mục sư anŭn hă. Yua anai met wa, pap ñe kơ mơi tơlơi pơhiăp anai lĕ, hlơi pô ñu kâo pơhiăp ƀu djơ̆ pơhiăp abih bang ôh, kâo pơhiăp anai pô hlơi pơđĭ ñu pô. Pô hlơi pơang ñu pô anŭn. Anăn ñu anŭn ƀing ñu anŭn tơm mă bruă Cộng sản Việt Nam čô kă dah ñu nao pơ Mi dih, ăt ñu mă bruă asâo Yuan mơ̆n tơ ñu anŭn. Lĕ đaŏ mơi anai djơ̆, đaŏ mơi anai găl. Anŭn djơ̆ anŭn mơñam ta ƀing ih rem mơ̆n dih lah hă. Ka thâo krăn djơ̆ ôh ayŏng adơi ah. Ră anai ka thâo krăn djơ̆ pô hlơi djơ̆, pô hlơi ngă hiam pô anŭn kơ djơ̆ kơ. Tơ mơi anai kơnơ̆ng pơhiăp tơ anai mơi thâo. Djăp tring djăp anih mơ̆ hmâo tơlơi pơhing. Đa rơwe tơ anai, đa rơwe tơ pơñik mưč mač ayŏng adơi plơi pla ta. Wơ̆t kơ met wa khua mơduôn dŏ čar rơngiao mơi pơhiăp lĕ kiăng pơlum, kiăng thâo pran, thâo kŭm gôp, thâo pơlir, thâo luă gŭ mơi kiăng. Mơi dưi ƀuah pih ƀu djơ̆ mơi lĕ anăm ƀu hmâo dưi ƀuah mơi kơ quyền ƀuah mơi jing ană plơi pla, mơi ƀu djơ̆ khua kơ puh lơi ôh. Mơi jing ană ƀôn sang đôč đač. Mơi čŭp čur, tơdah ƀing ih ngă bruă hiam kơ klă, ƀing ih lĕ ngă khua lah. Mơi kơnơ̆ng hiăp tơ anai kơnơ̆ng arăng hil đôč mơi anai. Tơdah arăng ƀu kiăng mơi, tơdah arăng brơi kơ lĕ mơi kơnơ̆ng kơ djai đôč. Yua hơget lĕ. Mơi hlâo tơ mơi thâo kơ bruă mơi ngă anŭn. Mơi ƀu huĭ ôh. Wơ̆t djai wơ̆t hơdip mơi nao yua mơi jing pơphun pơlŏn. Ayŏng adơi ta lĕ ta ngă mơneč ta lui wĕ. Ta rơkâo sa tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta hmâo yơh. Ta kiăng lŏn čar kiă kriê wai lăng ta pô ră anai. Ƀu hmâo ta rơkâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơt keng ih ƀuh, ih lĕ yŭng tôn giáo mơai mơi ñu hơnai. Pơ Mi ñu ngă tơlơi Mi tơlơi đaŏ pơ Mi mơ̆n. Pơ Prăng ñu tơlơi đaŏ pơ Prăng. Pơ anih lŏn tơngư hơnai ngă. Lu sang jơnum hơnai ih ƀuh mơ̆n. Hlơi ƀu mŭt anai sang jơnum ñu nao mă ƀuh yơh. Tui ƀing Ma Chương, tui ƀing Y Krĕč ƀuh yơh. Tui gah Ma Tương, gah Phú Yên dih. Ñu ngă sang jơnum, yua ƀu nao pơ ñu nao mă mơ̆n, nao prŭng mơ̆n ƀuh yơh. Ñu lĕ tôn giáo lĕ, tôn hmâo lĕ Việt Nam ƀuh yơh. Hiư̆m pă ta jing. Ta ră anai ƀu lĕ tơpă ñu mơi ƀu kiăng kơ ih dŏ hăng mơi, ih dŏ hăng mơi khŏm luă gŭ kơ mơi. Sang anŏ lŏn ala mơi pô, ih tuh jia kơ mơi. Sui thun laih mơi ngă hlŭn tơ ih. Hiăp tơ ñu anŭn. Hiư̆m ñu ngă dah ñu djai, djai tơ čim tip tip bruă ñu anŭn. Dah ñu djai ƀai jai quốc tế ñu quan tâm. Yua anŭn ƀu pă. Bruă đĭ čar hmâo ƀuñ ôh. Anăm anăm pơdŏp ôh, tŭm ta či dŏp dơ̆ng. Ih mă lăm nil ih lăng lĕ dŭng ta kơ djuôt pih laih. Tha laih. Hơpin kơ či pơdŏp dơ̆ng. Čô lĕ lui dăm lui nô djai lah djai ană plơi pla. Ră ană plơi pla ta djai yơh. Ih lĕ ngă hlŭn ta ngă hlŭn yơh. Ih huĭ kơnap kơnap yơh. Hơpin ta pơdŏp dơ̆ng kơ dơ̆ng. Tơlơi đaŏ đaŏ hmâo yơh đaŏ. Ƀu djơ̆ hmâo ôh. Kâo hăng ih ta hmâo đaŏ sơdơi. Tơlơi tlaih ƀu tlaih ƀơi anăp Ơi Adai lĕ yua ta hăng tơlơi pơmĭn bruă ngă ta. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ih công khai hăng ƀing lŏn ala ih anăm pơdŏp ôh. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam đừng có giấu giếm gì một lời nào. Anŭn ƀu pă. Kể cả ƀơi bưp UN kar kaĭ, wơ̆t dah thông tin báo chí Mỹ rê kar kaĭ, mơi pơhiăp mơsĕ mơ̆n. Bơni abih bang ayŏng adơi ah, rơkâo pap ñe kâo hiăp kơtang đơi, hmâo mơnit mông mơi ruai lu hloh dơ̆ng. Yua mơi pơhiăp kơtang anai lĕ, yua lu ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta lĕ, ñu ƀu thâo săng ôh, ƀu thâo hmư̆ ôh, ƀu thâo hluh kơ bruă ta ngă. Lĕ lăm bruă ta anai ƀu djơ̆ kơ djai ta. 70 thŭn dŏ hĭ djai mơ̆n. Tăp năng pơdah rup lui wai dăm lui, pơdah rup djai mơi anai. Mơi či glaĭ Việt Nam dơ̆ng. Ƀuh lah tơlơi krŭ anŭn. Anŭn hlơi hiăp anŭn ih pơmĭn glaĭ ayŏng adơi ah. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng Dega News mơthưr abih bang kơnung djuai mơnuih. Bơni abih bang.